Tra bod ni'n mynd ar Llwybr Llechi, yn syml iawn, mae'r llwybr heddiw er enghraifft yn mynd heibio un chwaral, sef yn Rhydd yma. Ac mi fyddwn ni'n oedi man o, ac mi fyddwn nhw'n gweld yr olion lle oedd y chwarelwyr yn gweithio. Hefyd, wrth gwrs, gweld yr amoda o bosib bod o'n gweithio o dano. A mae'r ffaith bod o'n Llwybr Llechi yn deitha chi bod y chwarelwyr yn cerdded yn doedd i mhob man. Doedd nhw ddim ceir, felly maen nhw'n cerdded fel oedd y chwarelwyr yn cerdded ar y llwybra. Cychwyn yn Rhydd a mynd lawr llwybr Gwyrfau a wedyn yn fanna lle mi oedden ni yn gweld dipyn o adfeilion hen chwareli, hen dylla, felly wedyn fyny trwy'r goedwig, lawr ffordd 'na. Ie, oedden ni'n dilyn lot o hen olion tren fysa trena'r chwaral di dilyn lle oedd o'n neis gwybod bod ni'n dilyn yr hanes yna mewn ffordd. Mae'r daith wedi bod yn gyfle i wneud ffrindiau newydd ac yn ymuno fi ni heddiw mae criw treftadaeth Ddisilw Dyffryn Nantlle. Dyma griw arall fel ni sydd wedi bod yn brysur yn dysgu am hanes yr ardal. Mae'n bwysig bod ni fel pobl ifanc yn mynd allan ac yn mwynhau tirwedd da ni efo ac yn gwerthfawrogi treftadaeth lleol a jyst gwneud y mwyaf beth sydd ganddyn ni. Oedd o'n daith braf, oedd o'n flinedig, ond oedd o'n hwyl. Gen ni hyn i gyd a stepan drws ni, a sa neb yn dod yma i weld o. Nathon ni weld lot o bethau ar y daith yna, a wedyn nathon ni weld dau len gwahanol. Nathon ni weld Llyn Llywelyn, dwi'm yn siŵr beth yn y llall. A wedyn oedd na darna lle oedd na goedwigoedd, a wedyn oedd o jyst yn gwair. A nes i rili mwynhau o. Dwi'n meddwl bod o beth dda, achos os da chi'n cerdded efo bobl o grwpiau eraill, da chi'n gallu gwneud mwy o ffrindiau falle. A wedyn, os da chi teimlo, dwi 'di hen i mynd allan i chwarae wan, da chi'n gallu jyst mynd am dro fo'ch ffrindiau chi a jyst dal i gadw'n ffit, yn lle jyst ista chwarae Xbox trwy nos. Da chi rwan mewn cwlwm, da chi eisiau daffod y cwlwm trwy symud, ond chewch chi ddim gollwng o'ch ddwylo. Just meddwl on. Reit, na i roi peth allan, gewch chi ollwng dwylo a gael afal unwaith. Iawn? Reit, chi'r un peth. Gewch chi rwan ollwng dwylo unwaith. Pum milltir wedi gwblhau a golygfeydd rhagorol i bob cyfeiriad hyd y ffordd. Pawb wedi mwynhau a pawb yn edrych ymlaen am gawod oer a noson dda gwsg heno.